Oo, sıkı bir yarış var aramızda ha Mert. Yok. Ben seninle yarışmıyorum. Sakin olabilirsin. Selam. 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 Nasıl ya? Sen de mi çözdün şifreyi? Merhaba. Merhaba. Teşekkür ederim. Arabanızı park edebildiniz mi? Ettim. Ege ben bu arada. Kerem, memnun oldum. Bu arkadaş da Mert, benim sınıf arkadaşımdı. Merhaba. Memnun oldum. Selam. Geldi. Son şifre bükücüler burada mı? Buradayız. Demek herkes saat detayını çözmüş. Bu ne şimdi ya? Vallahi ben de anlamadım. Az kişiyiz sanki değil mi? Evet. Ciddi bir eleme olmuş. Bir şey merak ediyorum. Sen nasıl geldin bu aşamaya? Kerem, geldiğimiz yol aynı biliyorsun değil mi? Hı? Nasıl iştahlıydı ya? Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş bulduk. Tatlını bitirdiysen gidebilirsin. Ben nasıl yani? Tatlını yediysen gidebilirsin diyorum. Ne oldu? İkramlıkları yediğim için mi? Kusura bakmayın ama bu çok saçma. Beni bu sebepten eleyemezsiniz. Yo, ikramlıkları yemenle ilgili bir problem yok. Bu gayet normal, insani bir durum hatta. Ama sen kimseye sormadın. Kendini düşündün sadece. Tatlıların sayısıyla buradaki kişilerin sayısı eşit değil. İlk sınav disiplin, ikinci sınav detaylar, üçüncü ve en önemlisi ise adalet sınavı. Siz adalet sınavından kaldınız. Gidebilirsiniz. Kendi çabanızla ilk aşamaya geçip ikinci aşamaya girmeye hak kazandınız. Tebrikler. Her birinizin dosyasını inceledim ve bir kanaate vardım. Stajyer olarak kaç kişiyi alacağıma şu an karar veriyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Geçen yıl kaç kişi almıştık Irmak Hanım? 2. 2 kişi almıştınız. Doğru, 2'ydi. Ama burada 4 kişi kaldı. O zaman ne yapalım? Kura çekeceğiz. Arkadaşların isimlerini bir kağıda yazar mısın lütfen? Yani işimiz şansa mı kaldı şimdi? Hayat. Biraz zeka. Biraz şans. Ama ben şansıma güvenmiyorum. Kendine güveneceksin o zaman. Başka şansın yok.
Gürbüz Şahin. Evet işte. Senin ismin Ege değil miydi? Bahar Sayın. Hale. Hale Vural. Nasıl yani? Ve son olarak Mert Karaman. Hocam. Arkadaş adam hepimizi alacakmış. Ne gerildik böyle ya? Şaşırdınız mı? Evet, 2 kişi dedim. Ama 4'ünüzü de Yenertan Hukuk Bürosu'nda görmek istiyorum. Teşekkürler. Çok sevinmeyin derim. 6 ay birlikteyiz. Ruhsatınızı aldıktan sonra aranızdan sadece 2 kişi Yenertan Hukuk Bürosu'nda avukat olarak çalışabilecek. İyi bir ekip olmanızı ve adil bir şekilde rekabet etmenizi isteyeceğim sizden. Zaman zaman aranızdaki rekabet kızışacak. Size tavsiyem bağlanmayın birbirinize. Bu işleri daha da zorlaştırır. İtirazı olan varsa hemen şimdi gidebilir. Güzel. Şimdiden bol şans hepinize. Akşam hoş geldiniz partisinde görüşmek üzere. Sınavınız bitti. Yiyebilirsiniz. Doğan Bey, stajdan önce avans alabilir miyiz? Akşam hazırlık için. Yok artık saçmalama. Doğru ya, az kalsın unutuyordum. Irmak Hanım, muhasebeye söyleyin. Arkadaşlara birer maaş avans dağıtılsın hemen. Akşam tanışma partisinde görüşürüz. Hadi hayırlı olsun o zaman. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Altı ay daha birbirimize katlanmak zorundayız sanırım Bahar'cığım. Ondan sonra nihayet yollarımız ayrılacak ve ben yoluma avukat olarak devam edeceğim. Hale lütfen. Ben sadece işimi yapmak istiyorum. Seninle kavga ederek zaman kaybedemem. Evet, 6 ay birbirimize katlanmak zorundayız. Bahar, benle uğraşma. Burak yakında dönecek zaten. Bizden uzak dur. Gerçekten çok tuhaf bir insansın. Burak'la bir ilgim yok. Burak benim arkadaşım. Kaç kere söyledim sana. Hayır yani sen şu an ne istiyorsun benden? Zaten birlikte değil misiniz? Ne oluyor ya? Ben senin gibileri çok iyi tanırım. Bana böyle masum kız numaraları yapma. Mesele ne? Burak, meselemiz bu. Burak kim ya? Kim? He, şu mevzular. Kızlar aynı adama aşık. Onun kavgası bu. Bilirim ben. Aşk rekabeti bizi ezip geçebilir. Dikkat etmek lazım. Sonunda iyi olan 2 kişi kazanır. Hadi ya. Hayret, kilitlememişsin kapıyı. Gidiyorsun yani. Evet. Tahsin'i köşeye sıkıştıran adamın yanında staja başlayacaksın diye seni tebrik edecek değilim anneciğim. Peki anneciğim sen bilirsin. Özellikle yapıyorsun değil mi?
Babam bizi terk ettikten sonra neler çektiğimizi unuttun galiba. Ben hiçbir şey unutmadım, merak etme. Özellikle babamın neden bizi terk ettiğini. Gece oldu çocuklar, artık uyuma vakti. Tatlı tatlı rüyalar, yarın yeni bir gün var. Şş, mışıl mışıl orman, ağaçlar ve hayvanlar örttü üzerlerini melekler ve yıldızlar. Annem. Bak şurayı kaydettim. Küçük hanım dinler dayısına uyumadan önce. Tamam, sağ ol oğlum. Teşekkür ederim. Rica ederim. Dayı, avukat olmaya mı gidiyorsun? İnşallah dayım. Ben de mi avukat olacağım? Öyle bir zorunluluk yok tırtıl. Avukatlık öyle dayıdan yeğene geçen bir meslek değil. Ama istersen en güzeli olursun sen. Bunu çok iyi biliyorum. Ama küçük hanım, dayımızı daha fazla oyalamayalım değil mi? O eğlenmeye gidecek daha. Gel giyin şöyle güzelce. Giy maşallah. Ay ne yakışıklı oldun vallahi. Bak bakayım bana şöyle. Heh. Sen bu akşam git güzelce eğlen, olur mu? Öyle çok hak ettin ki. Tamam annem. Hadi bakalım. Bir şey olursa beni arayın, tamam? Tamam, ne olacak, biz evdeyiz ya. Merak etme sen. Çok geç kalmam zaten. Tamam. Hadi gel küçük hanım. Görüşürüz. Görüşürüz. Oh. Neyse gülüm. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ablacığım bu ne güzellik böyle. Hala inanamıyorum, biliyor musun? Staja başlıyorum. Doğan Yener aramızdan 2 kişiyi 6 ay sonra avukat olarak seçeceğini söyledi. Ya düşünsene, işim de hazır olacak. Ama diğer adayları elemek zorunda kalacaksın. Maalesef. Ama onlar da başka hukuk bürolarında çalışabilir. Hatta Hale 3 yıl sonra kendi hukuk bürosunu bile açar. Tamam ya, bence ben hazırım. Ben şimdi çıkıyorum, sen ne yapacaksın? Merak etme evdeyim ben. Ablacığım, ne olur dikkat et kendine, olur mu? Bak şimdi hayatımızda her şey yoluna girecek. Düzenli para kazanmaya da başlayacağım. Tamam ablacığım tamam. İyi o zaman ben çıkıyorum. Acil bir şey olursa ararsın, tamam? Dediğim gibi zaten çok geç kalmam. Alo. Ablam şimdi gitti. Sen ne arıyorsun burada? Geç bakayım şöyle, seni daha iade edeceğim. Selam. Gürbüz Bey, hoş geldiniz. Gürbüz yok lütfen. Gürbüz'e İzmir'de Ege derler. Çok komikmiş. Ekip sağlam gibi. Başta hep böyle olur. Sağlam gelirler. Sonra kavga dövüş ayrılırlar.
Fırat 6 ay diş bilemişti sana. Neden beni seçmedi diye. Onun kavgası kendi içinde. Ben meydanda olan insanları severim. Üstündekileri iade mi edeceksin? Bravo. Çok çabuk tanıdın. Tebrikler. Kolay kolay kimse çözemez beni. Etiketin çıkmış da. Öyle söylesene. Ne gizem yapıyorsun? Değiştireceğim tabii. Benim 3. yılım. Doğan Bey'den çok şey öğrendim. Bazen ona kızabilirsiniz ama... Kızmak mı? Bazen onu boğmak geliyor içimden. Şaka yapıyorum canım. 2 yıldır beraberiz. Gördüğünüz gibi hala hayatta kendisi. Fırat ben. Hoş geldiniz Yenertan ailesine. Memnun oldum. Mert ben. Bahar. Ne güzel bir isminiz var. Teşekkür ederim. Bahar'da doğunca annem de kızımın adı Bahar olsun demiş. Hangi bahar? İlk mi, son mu? Fırat'ın bu kötü şakalarına alışsanız iyi olur. İyi eğlenceler. Sağ olun. Siz de Doğan Yener'in eski stajyerlerinizsiniz herhalde. Hayır. Tülin Hanım'la çalışıyorum ben. Peki zor biri midir Doğan Bey? Bu konuda yorum yapmak istemiyorum. Ama zorlandığınız bir yerde seve seve yardımcı olabilirim size. Teşekkür ederiz. Stajın sonunda 2 kişi avukat kalacakmış sanırım. Evet, öyle söyledi. İkinci mülakat biraz zorlayıcı oldu. Biraz gerdi bizi. Daha başlangıç. Daha çok gerileceksiniz. İyi eğlenceler size. Görüşmek üzere. Sağ olun. Doğan Yener bu arkadaşı sevmiyor bence. Nasıl anladın? Öyle hissettim. Oho. Hislerimizle hareket ediyorsak eyvah. Konuşma yapmayacak mısın? Tabii ki yapacağım. Bana eşlik etmek ister misin? Hayır. Ortak değil miyiz? Olabilir ama bu konuşma yapacağım anlamına gelmez. Sağ ol. Neden? Beni bırakıp gittin ama... bizi terk etmediğin için teşekkür ederim. İyi ki varsın Tülin. Sen de iyi ki varsın. Ama gidebilirim. Yenertan hukuk bensiz olabilir. O zaman da aynı şeyi söyleyecek misin? Her zaman. Değerli meslektaşlarım, izniniz olursa kısa bir konuşma yapacağım. Aramıza yeni katılan avukat adayları. İyi eğlenin gençler. Bir daha bu kadar çok eğlenemeyeceksiniz. Adil olmanın iyi bir hukuk bilgisine sahip olmakla alakası yok. Dünyanın en zor mesleklerinden birini seçtiğinizi hatırlatmak isterim size. Ayağınıza takılan taşlardan siz sorumlusunuz. Tek başınıza olduğunuzu, artık çocuk olmadığınızı anlamış olmalısınız. Size sunulan kimlikler siz yapmaz. Kendinize yeni bir hikaye yazın. Kimliğiniz olsun. Bazen yalan söylemek zorunda kalabilirsiniz. Ama söylediğiniz yalanı unutursanız yandınız. Sevdiklerinizi üzebilirsiniz. Katılaşabilir kalbiniz. Ağırdır insan sevgisi. Bazen taşımaktan yorulabilirsiniz. Ama size tavsiyem, korkmayın.
Kaybetmekten korkan cesaretle yürüyemez. Ne haber? İyi, sen? Mükemmel. Şu an daha güzelim mesela. Bundan mı içiyorsunuz? Evet, evet. Beraber içelim o zaman. Can! Berk! Can! Hayır. Gitme. Sen gitme. Sen kal. Nereye gidiyorsun ki? Gitme. Ya yine... İyi geceler. Ekip arkadaşımız kaçışa geçti. Ekip. Ama aynı zamanda da rakip. Arkadaş olmak zorunda değiliz. Hem sizle ne yapabiliriz ki? Benim planım eve gidip uyumak. Arkadaş olamayız zaten. Ekip olsak yeter. İzci kampına değiliz yavru kurt. Arkadaşlar, ya bakın böyle giderse 6 ay geçiremeyiz. Lütfen. Evet, ben de söylüyorum ama hala anlamaz. Hem senin ne işin var ki burada? Gam yok, tasa yok. Babana söylesen açar sana bir büro. Macera mı arıyorsun sen kendine? Ege. Abi ayıp oluyor. Lütfen. Teşekkür ederim. Ama ben kendimi savunabilirim. Abi. Alo. Alo Mert. Alo. Dinle beni bir dinle. Buraya gelmen lazım senin. Ha? Kötü bir şey mi oldu? Alo. Başım belada. Başım belada, başım. Abi neredesin? Ya, bak sana konumu atacağım ben. Tamam konum at geliyorum. Duyuyor musun sen beni? Ha? Konum. Bekle konum atacağım sana. Ne oldu? Abim başı dertte galiba. Benim gitmem lazım. Tamam biz de gelelim. Belki bir yardımımız dokunur. Nerede olduğunu söyledi mi? Ya bir konum atacaktı ama takıldığı bir yer var. Benim oraya gitmem lazım. Tamam. Araba var, ben seni bırakayım. Ya gerek yok. Bakın siz kalın. Ben gidiyorum tamam? Ya abi saçmalama. Hadi. Abi hadi gel, gerek gidiyoruz. yok. Ya, Gerek yok. Hadi abi hadi. Hadi. Ben de geliyorum. Bir bu eksikti. Biz neredeyiz ya? Selamünaleyküm birader. Aleyküm selam birader. Nasıl? Eğleniyor musun? He? Eğleniyor musun? Sana ne? Bana ne? He? İnsan alacaklısı böyle mi konuşur ya? Ne var ki şimdi? Lan oğlum bizim paramızı eziyorsun ama. Yürek mi edin lan sen hayırdır? Bak bu sizin paranız değil. Değil. Bu benim maaşım. Maaşın. Evet maaşım. Bak az önce kızlara da ben bir şey ısmarlayamadım. Vah vah. Ya bakın bu böyle olmuyor tamam mı? Siz bilmiyorsunuz. Yani biraz daha beklememiz gerekiyor. Beklersek kazanacağız. Birazcık beklememiz lazım sadece yani. Tabii. Başkan çekil.
Gel be oğlum be. Ne yapıyorsun lan burada? He? Dur. He? Dur. Niye kaçıyorsun? Kaçmıyorum ki ben bir yere. Niye kaçayım ki? Yürü lan! Ah. Kardeş, ne zaman ödeyeceğim paramızı? Allah Allah. Ben babanızla hallettim diyorum bunu. Anlamıyor musunuz siz? Sizlik bir durum yok. Babam bu gece mekan köşelerinde para izin duyunca iyice dellenecek ama kardeşim. Söyleme. Söyleme kardeşim. Söyleme, baban üzülmesin. Olmuyor mu böyle? Olmuyor. Ne olacak? Yok, siz benim canımı sıkacaksınız ya. Vallahi sıkacaksınız siz benim canımı. Eğlendire kardeş seni. Onu yapma. Yapma onu. Oh! Sağda gösteriyor. Şurada durur musun? Ya bu konum nereye gösteriyor? Sapıtı hiçbir yerde göstermiyor. Vurma artık. Siz burada kalın. Saçmalama oğlum, ne kalması ya? Beni de bekleyin. Ya Bahar saçmalama, sen nereye gidiyorsun? Al. Vallahi vereceğim paranı bak. Hesap. Bırakın lan abimi! Mert dur, Mert dur, bana bak. Şşş. Sakin ol. Ben halledeceğim. Bana bak. Ben halledeceğim. Sakin ol. Arkadaşım. Bak ben avukatım. Bunu farklı bir şekilde halledebiliriz. Mert, sakin ol. Ege! Ege iyi misin? Bırak oğlum elindekini. Ege saçmalama. Lan gel! Delikanlıysan bırakırsın oğlum elindekini. Öyle mi? Sizin kadar delikanlıyım. Ya ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin. Gel. Ege hadi. Ege! Abi! Kalk adamlar, kalkman lazım. Kalk. Doğru kalkman lazım abi, kalkman lazım. Kimse yok mu imdat? Mert Paşa! Yardım edin, kimse yok mu ya? Kimse yok mu? Ben ne yaptım?